Nunachura, Kakrachura amchaio tongnai tong kosong lukurok Pradhan Mantri Awas Yojana ni seblejakya twi soi nok nangwi tongnai no nok manthok rwna bagwi sak baithang documents verification khlaimung bai baksa amchai berai naikha MDC Utpal Debbarma. Kok rimani kok narwgwi Nunachura tei Kakrachura ADC village o tongnai tong kosong lukurokni jwngjal yakak rwna bagwi kholao ongkhorwi samung khlaimani nukjagwi tongo Chisa Maharani ADC constituency MDC Utpal Debbarma. Pradhan Mantri Awas Yojana ni mungwi raida saya samung khlaijagwi tongo hwnwi kok silchamung manwi amchai berai naikha MDC Utpal Debbarma. Amchaini lukurok bai malaikha, koklam salaikha. Amchai berai naimungni yagulo block ni adongrok bai malaiwi achugwi koklam sakha. A jorao MDC Utpal Debbarma kok rimani tongo, soi nok manna kwlainai rok seplejakya twi soi nok manna kwlainai rok nok manbaina twi khe bebak naicherjaknai. A kok rimani kok narwkha phasalo. Haino hai Nunachura, Kakrachura ADC village o naicherna bagwi sogwikha MDC. Amchaini lukurokni nangmani documents rok naicherwikha tei soi nok manna kwlainai rok nok manbaina twi khe chaya wngma rokno thangwi naikha. O salo MDC Utpal Debbarmani logi tongo 29 Krishnapur Tipra Motha Block Kasko Mohendra Debbarma, Working President Ashok Debbarma khobwi juda juda adongrok. Actually, kubui kubui no Kakrasora alai dekhe tei Nunasora o. Abono karwi bo tei kunu VC rogo bo wngjak, but abo khe kisa kisa wngjak. PMAYG 2 no twiwi kwbangma no jwngjal wngwi tongkha beneficiaries selection no twi. Tabuk tamo wngkha naidi. Chini Kakrasora o simi no as many as 44 beneficiaries rok. Khoroksa tei khoroksani job card bai manwi tongo. Omtwi hai khe beno ulta pulta wngjak. Bo jaga tamo wngkha bo ang saimanya. But definitely je khlainai rok sitwi twi siya twi whatever it may be problem wngkha hai se o jaga o. Abono no twi no kisa chwng rectify khaina phaimani o jaga o. But belai kheno difficult because ani bumungwi tei khoroksa borok naharwi tongkha. Bini bumungwi tei khoroksa borok naharwi tongkha. Abono bahai khe solve khainani ang siya. O swkango chwng BDO bai koklam salaijak, BDO to sao norok je manya rok, je genuine manya rokni list ridi, chwng nainai tamo khlai man. Accordingly tini ang tumung chaya sai khe 29 jona chini Kakrasora VC ni tei Nunasora VC ni 10 jona genuine borok. Tamo reason ni saimanya chwng, phiyaba physically borok nok manya kho tini swk jora. Tei PMAY 2.0 o bo boroni list kwrwi, boroni bumung sok paiya. So chwng abono note down khlaikha, resolution naharjak kha, abo Monday o submit khlaijaknai. Naidi, definitely o jaga kunu ya kunu problem tongo, irregularities tongo, scam phano wngwi mano, abo tang saimanya, but definitely omtwi wngnani kok ya. Monday o othoba Tuesday o ang BDO bai koklam salainai, abono chwng bahai khe fix khai man. Phiyaba khoroksa borokni to khoroksani bumungwi tei khoroksani job card tongnani kok ya. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality.